Ndasubiye kubaramutsa no kubakaze mwese banywanyi bacu mukurikiye amakuru n'ibiganiro dushikiriza kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV ni mbonesha kuri mwe Rudende bashikiriza vyose babivugwa irya nino. Ano makuru yacu araza kugaruka kuyavugwa muri politiki, hari inkuru zivugwa mu mutekano, izivugwa mu butungane n'ibindi biba biriko biragarukwa ko vyagiye biratangazwa n'abategetsi n'andi makuru yose tuba twatoje irya nino n'ibitangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye turayatunganya tukayabashikiriza. Turi kwigenekerezo rya 26 z'ukwezi kwa 12 2022 tugiye gusoza umwaka wa 2022 mwese nabipfurije kuzorangiza uno mwaka neza kandi mu mahoro. Kano makuru yacu tuyatangurire kuri no nkuru ivugwa mu ntara ya Bubanza. Hari akagwi k'abasuma bitwaje ibirwanisho bagisibije. Abasuma bitwaje ibirwanisho kama bariyerereza mu makaritsiye yo ku mugwa mukuru wa Bubanza uburengero bw'u Burundi bakiba abanyagihugu. Umwe muri bo hakaba yarishwe, abandi ndwi barahagaritswe, abandi bakaba bapfungiwe ku gipolisi caho. Abajejwe intwaro bategeka ko haba amarondo. Kuva mu ntango z'ukwezi kwa Kigarama haribonekeje ubusuma na cane mu makaritsiye yo mu gisagara ca Bubanza. Abakenyezi batashe bugorovye hafi isaha imwe y'ijoro nibo bakarirwa kurusha. Nari ntashe haca haza abagabo babiri bambaye ibikoti baca barantwara itelefone baca barigira. Ivyo bivugwa n'umukenyezi wo muri karitsiye ya Kizungu. Aho gusa kuko no mu yandi makaritsiye atandukanye nko mu makaritsiye ya Gisovu no muri Kanabubu, Masaka, Ruvumvu na Kivogo hari abasuma bamena imiryango n'amadirisha bakiba ibintu n'ibipfungurwa. Mu bahagaritswe harimwo imbonerakure, urwaruka rwo mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bo mu makaritsiye ya Bubanza, Matonge na Giko nk'uko amakuru ahava abivuga. Hari umwe yaguye mu minwe y'abantu nari kw'irondo muri karitsiye ya Masaka yarakubiswe vyo gupfa. Yari umusore yaraherutse kuva mw'ibohero rya Bubanza. Ivyo bikaba bivugwa n'umunyagihugu w'i Kanabubu abivuga uko yabibonye. Mu nama buramatari wa Bubanza yagiranye n'abanyagihugu hamwe n'abaserukira abanyagihugu yabamenyesheje ko kurara irondo ari itegeko kuri bose. Utazobikurikiza azofatwa nk'umugizi wa nabi. Hategerezwa kandi gukomezwa komite zihurikiyemwo bose z'umutekano nk'uko urongoye igipolisi mu ntara yavuze ashimitse. Haraheze imisi imbonerakure ziri mu tugwi zitegeka uwutashe bw'ijoro wese kuzikurikira. Baranaragiza ijisho ibihana yose irimwo abantu bataja kw'irondo bagaca bashengezwa mu bajejwe intwaro. Kurara irondo ni igikorwa c'igipolisi si ic'abanyagihugu, bikavugwa n'umukozi wa leta yidoga. Imitahe yaratanguye gusohoka aho musitanteri wa Bubanza yarengukishije kuwa 20 Kigarama abanyagihugu bo mu makaritsiye ya Ruvumvu na Masaka atababwiye ico abashakako. Nukudutera ubwoba, bashaka ko turara irondo ijoro ryose. Ntawuzi ko atari umutego baduteze kugira ngo batwicire muri ayo marondo, niko bamwe abihebuye bavuga. Kubera batahura ko umutekano uraba bose, abanyagihugu bamwe basaba ko ayo marondo atunganywa neza bikajamwo bose nk'uko babisaba. Dutandukire tuve muri ayo makuru tubabwire n'ibindi biriko biragarukwako cane. Dutangurire kuri iyi aho ivyigwa vy'igice ca kabiri c'umwaka w'ishure 2022-2023 bizotangura ku munsi wa mbere kuri uwa 26 z'ukwezi kwa 12 2022. Ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi bwamenyesheje abavyeyi, abarezi n'abanyeshure ko
ivyigwa vy'igice ca kabiri c'umwaka w'ishure 2022-2023 bizotangura ku munsi wa mbere igenekerezo rya 2/0/2023 n'abanyeshure baba mu ndaro bazokwakirwa kuri uwo munsi wa mbere nyene nk'uko tubisanga mw'itangazo ryasohowe n'ubwo bushikiranganji. Ubwo bushikiranganji busaba abayobozi b'indero mu ntara no mu makomine kuraba ko abayobozi b'amashure bubahirije iyo ngingo isanzwe iri mw'itegeko shikiranganji nimero 610/1305 ryo kuwa 5 Nyakanga 2022 rishiraho ikirangamisi c'ivyigwa vy'umwaka w'ishure wa 2022-2023. Ivyo rero hakaba biri mw'itangazo ryamaze gusohoka. Tukiriko turavuga ku nkuru zirabana n'indero, tubabwire ko hari umukozi wa kaminuza y'u Burundi yirukanywe ivyo azira n'ibindi vyinshi navyo tugira tubibabwire. Gerard Niyonkuru yakuwe mu mabanga yo gukurikirana ibijanye n'ingurane ihabwa abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi. Gerard Niyonkuru, komiseri yahora ajejwe gukurikirana ibijanye n'ingurane ihabwa abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi Preburse, yarakuwe muri ayo mabanga kuwa 24 z'ukwezi kwa 11 2022. N'urwandiko rw'ubuserukira abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi Reveriye Bizindavyi. Ubuserukizi bw'abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi bukaba bwaciye bumusubiriza ikibiriraho buca bushiraho uwundi mu komiseri ari we Loïc Mozari Irashimisha hamwe n'icegera ciwe Jean-Marie Minani. Gerard Niyonkuru yakuwe kubera iki? Gerard Niyonkuru yakuwe yagirizwa kutubaha inzego zimukurira, inyifato itabereye umuntu aserukira abandi hamwe no kudashira mu ngiro ivyo yategerezwa gushira mu ngiro kuva mu nama yabaye kuwa mbere z'ukwezi kwa 11 2022 gushika n'ubu atana kimwe cakozwe. Ibindi bamwagiriza nuko inyifato yiwe atahihuriye n'umuntu aserukira abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi, kuzingamika ibikorwa no kwerekana ishusho mbi y'ubuserukizi bw'abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi. Agafashanyo bahabwa karakwiye uravye n'ivyo bakenera. Guhera mu mwaka w'ishure wa 2017-2018 leta y'u Burundi yarafashe ingingo yo kongereza agafashanyo gahabwa abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi. Kuva ico gihe iyo mfashanyo ngurane icija ku bihumbi 60 vy'amarundi. Iyo ngurane ikaba yishurwa mu gihe abo banyeshure baronse ubuzi, kandi naho biruko benshi ako gafashanyo gahera batarakwiza ivyankenerwa. Womenya nuko umunyeshure wo muri kaminuza y'u Burundi aronka agafashanyo k'ingurane kavuye muri leta kangana n'ibihumbi 60 vy'amarundi ku kwezi. Tugerageje kuraba muri bimwe bimwe umunyeshure akenera usanga harimwo kurihaho kuba ibihumbi 15, amatara n'amazi kuva ku bihumbi 3 gushika ku bihumbi 5, gufungura yatubitse umukanda ni hagati y'ibihumbi 20 n'ibihumbi 30, umuti wo kwiyugumura 1,500, isabuni ibihumbi 2, impapuro no gufotoza ivyigwa ni hagati y'ibihumbi 15 na 20. Ku bakobwa barakenera udutambara two mu butinyanka aho usanga yababa ibihumbi 4. Yose hamwe uteranije uzusanga ari hagati y'ibihumbi 66,500 n'ibihumbi 77,500. Ikindi ciyongera kuri ivyo ni ukuntu akenshi akunda kuza atevye cane. Uruhande yaho rero nitwashizemwo n'ibindi umunyeshure akenera, aho twovuga nk'amavuta yo kwisiga, kwiyunguruza, amahera yo kugura interineti n'ibindi bigiye bitandukanye. Gutyo rero bikaboneka ko abanyeshure udufaranga bahabwa ari duke ataco tubafasha uravye n'ivyo baba
bakeneye. Mu yandi makuru hariko haravugwa cane tubabwire ko mu ntara ya Gitega ivyuma vy'ivyapa 6 n'ibindi bitaramenyekana arivyo vyafatiwe mu modoka vyibwe. Vyabaye ku wa 23 z'ukwezi kwa 12 2022 mu ntara ya Gitega hafashwe imodoka yo mu bwoko bwa Fuso ifise imparati EA 2255 yariko irapakira ivyuma vy'ivyapa vy'amatangazo bikaba vyariko vyibwa n'abantu biyita ko bakorera komine Gitega. Ivyapa 6 bikaba ari vyo vyari bimaze kurandurwa harimwo n'ibikingi binini ariko ivyari bimaze kwibwa bikaba bitaramenyekana igitigiri. Muti vyagenze gute? Uko bishikirizwa n'umushoferi w'iyo Fuso yari yahawe akazi ngo abakata ivyo vyuma bari bafise imereze bambaye utujabitugu jire bakabikata ku mugaragaro bafise n'ibitabo bandikamwo. We ngo yakora akazi aziko ariko akorera komine, mu nyuma ngo amaze kubona haje imodoka abo bari kumwe baca bariruka, yagumanye amakenga. Uwo mushoferi amaze gufatwa yaciye yerekana aho bari bamaze gushombera ivya mbere, maze nyeneho araheza arahagarikwa ku mvo z'amatohoza. N'iryo duka ryiwe basanze rishinguwemwo ivyuma vyibwa ku mabarabara bitandukanye riba rirugawe. Iruhande y'uwo yanyonga iyo Fuso na nyene urwo ruganda rusudira mu gisagara ca Gitega bose bakaba bafashwe ku mvo z'amatohoza, hakaba hariko harondegwa abo bandi bariko bafashanya muri ico gikorwa kigayitse. Musitanteri avuga iki kuri ubwo busuma? Dr Jacques Nduwimana, musitanteri wa komine Gitega, arashima bene gihugu batanze amakuru maze ivyo vyuma biraheza birafatwa. Yavuze ko ivyo bibaye inyuma y'imisi mike hari abarongoye amashirahamwe bamwituye bavuga ko ivyapa vyabo vyazimiye. Komine yari irajwe inshinga no kumenya ivyo vyuma bija n'ababitwara. Musitanteri akaba yateye ivyatsi ubwo bunyonyezi, asaba n'abandi bakora umwuga wo gusudira kwirinda kugura ivyuma vy'amagendo, agasaba abene gihugu kwama batanga amakuru ku mwanya igihe cose babonye ikibateye amakenga. Ningaha dusozereye amakuru twari twabateguriye banyumwanya bacu. Wifuza kurajwa mu mbere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro bitandukanye bivuga irya nino mu bisata vyose, urafyonda kuri subscribe twashirako inkuru ikagushikira mu bambere.